My hands are paining me o, and I'm hungry. You dey wetin? You dey hon wetin? It's getting late. We are supposed to. You dey mad. Keep quiet for here. Na glutton una be. Abi na una papa dey bring food for here mo chop? Take time o. Vero. Vero. You know as the matter dey be, ba? I want everything sharp sharp. No dulling. Once just dey come, we dey move them. Striker. Yes, sir. Make your engine dey roll. No be lie. They just dey enter, we dey move. Terror. Yes, boss. As e be now, ba, I see say they don dey come. Make you look sharp, make we run this thing very fast. No misbehaving o. You get, ba? Yes, boss. No worry yourself. I go slap you there. You no go move. I go give you slap, eh? I say move. Take it easy now. Una dey go. I say, I will cover his slap. Come on, move. Come here. I will give. Take wetin easy. Na play we come play for here, ba. Sit down for here. You no go see. I will cover you slap. Mama give you slap. You dey mad. You no go keep quiet. Come on, keep quiet. It's not joke. I come joke for here. You dey mad. Wetin dey talk? Yeah. Boss, boss, this student dey murmur. Keep quiet for here. Boss. I don come, abi. See you, fine girl. Then, find them something wey dem go chop. You get? I know say they go dey hungry. Just, yeah. Boss, like, you try tell me, I find it. These children no dey hear word. They no suppose chow for here. Shey una wan chow, ba? Eh? Make una look me. Una wan chop, ba? Make una look me. Shey una wan chop? For here we dey, shey una wan chop? Make una look me. Una wan chop, ba? Una go chop well well. I'll give una food, una go chop. Fine boy. Sir? Fine. Make you dey look me for face as I dey talk to you. Dey jones. Look me for face. Na you be Tony, abi? Yes, sir. You no get mouth to talk? Yes, sir. Tony Abraham. Abraham. Then wetin Abraham be for Bible sef? I hear say na father of all nations. Father of all nations. But you see your father, your father no dey father us at all. Instead make him father us, him dey take from we wey be the poor masses, dey take feed him family. You know say how you fat, fine, fine boy. Take it easy on him na. You no go keep quiet before I cover this laugh for here. Please o. See how you dey fat, see me, see how I dry anyhow. Dey chop up. Dey chop up. Fresh boy. Everywhere good for you now. Look me, look my, I tell you say make you look me as I dey talk to you. Yes, sir. Tony. Tony. 12 now. If you cooperate, you cooperate. Back from this place very fast. Shey you dey get? So na Tony. If I dey talk, make you dey look me. Dey jones. Tony, dey look my face. Wetin I just want from you now like this, na your pale number. Just give us two two. Don't say back. Very fast. I'm sorry, my dad doesn't pick calls during work hours. You say wetin? I go put am for you now, you dey jones. You wan dey misbehave for here, ba? Eh? See, my friend, if you know wetin good for you, ba, on a kunkun level, eh? Just pass the number very fast, make we clear for here. No time. So now, for the very last time, I wan ask you, Tony, give us Abraham number. I'm sorry, my dad said I shouldn't give anybody his number. Oh! Just give him the number and let's leave here. You give them your own father's number. I wish he had asked for my father's number, I would have given him. So now, as you no get your father number, so you go get your senior brother number. How do you expect me to have my brother's number? You dey. Easy on him now. I will cover his slap for you. Keep quiet, man. You no go give the number. I will give it to you now. Wetin? I go give you slap for here. Keep quiet before I go slap you. Give us number very fast. Go comot for here. I will give it to you now. Boss. Then bring phone. He go give the number. Make you remit better number give you. Dey hear me, ba? So we dey hear you. You no go talk. 080 22 22 22 13. Very fast, very fast. 9944. Omo, him brother no dey pick call. You sure say na correct number? Na legit number he give, ba. Please, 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 let's do this thing. Seriously, I cannot. I'm begging. I cannot now. Ah, you want to kill me? I'm already in the mood. It's not that I want to kill you, but I don't want to. Why? Because I don't want to. I don't want. Hey, I'm dead. You don't want to? Yes. See, you enjoying it though. I need. No. No. I need, see, I need it. I'm a man. I don't want. I don't want. Even though want. Just the head, only the head. The head. I will not put everything inside. I don't want. Ah. Seriously. Please now. Please, please. No, please. No, no. Seriously, no. Oh, I want to see. I'm sweating now. Can't you see I'm sweating? I need this. Don't worry. I will look for fan so that I will find. If I will not be enough. Please, let's do this thing. Ah. No, seriously, no, I cannot. Try understand. Understand what? Pick your call. Your phone is ringing. Please leave it. Please leave it. Please leave it. No, your phone is ringing. Just pick it. Please leave this one again, sir. Hello. Who be this, abeg? My brother wan follow you talk. My brother wan follow me talk. Why you come this kind of voice dey follow me talk? You think I go fear you ni? Hello, brother. Hello, Tony. Brother, I got kidnapped earlier today o. You got kidnapped earlier. Wetin dey sup? You wan dey whine me, abi? Brother, I'm serious. As in, they were asking of that number. So wetin you come tell them? I refuse to give them. Guy, Tony, I no believe you. Na me na send me proof, ma see. Send me video, guy. Hey, hey, you dey waste our time. Tony, my brother, dem kidnap am. Now you come use this kind of voice talk to me. Just sharp sharp, just call your father and make give am the legit intel. See, abeg leave this thing. Me send me proof, make I believe say dem kidnap my brother. Send me proof. If no proof, abeg, just forget all this thing you dey tell me. They no dey important to me, abeg. Get out. Your brother wan show say he stubborn, abi? Your brother dey ask for video. So let's leave it. It's nothing important here. So back to where we were before. What? No. Please no. Ah. So you are happy seeing me begging you like this? It's not like I'm happy. So what are you saying? Okay, just this once. Really? Yes. That's nice. So Tony, your brother no wan reply us. So sorry, maybe it's network. My hands are paining me o, and I'm hungry. You dey wetin? You dey hon wetin? It's getting late. We are supposed to. You dey mad? Keep quiet for here. Na glutton una be. Abi na una papa dey bring food for here make chop? Take time o. Na chop abi. Na chop abi. Yes. Una go chop belle full. We gather dey for here. Yes, boss. Boss, you dey go well, but you no dey wan gree cooperate o. Okay, you go come by yourself. Okay, boss, na ibam, ibam. So then, Chairman say he dey come by himself, so you go just tie them up, go just. No one, boss. My friend, make I stay well, joor. See you fine boy, dey play, I will give you slap for you. Dey play fine boy for me, dey mad. Oh, what kind nonsense matches be this one now? Una dey look me. As if una papa don remit now, for no dey suffer like this. Make una papa remit, make buy better cigar, dey put for mouth, una dey do anyhow. Una no go give number. Chamo, Chamo, Chamo. Wetin you wan do for here? That thing no go work for here o. Na you dey make noise for this place, abi? I dey lie? No. No, na you dey jones, you dey fuck up. Tony na your girlfriend? You wan talk too much? No, sir, I don't know. Anthony. Hey, no too make noise for here o, before I go skin you like chicken. Abi na cow. Na you no wan give us your father number. Ade, you no give. Ma? No, now. No, no, I go find am. I go find am, I sure. I go find am. You dey happy as my sister wan die, abi? You dey happy as my sister wan die, abi? Eh? You dey happy as my sister wan die? What is the problem now? What's the problem? My sister dey hospital, she wan die. I no get money. I no get money. Why didn't you call my dad now? Good evening, sir. Good evening. How are you? Sir, I'm not fine, sir. Not fine. Okay, how may I help you? Sir, I need your help. My sister is sick, very, very sick, and she needs your support. Please, sir, the doctor said he won't be able to carry out anything. He can't be able to do anything. He just need 2 million naira to just finish the kidney transplant. Please, sir. You need 2 million for kidney transplant? Yes, sir. How did you even get into this compound? Please, sir. So you think you can deceive me with these your lies? No, sir. With your fake stories? Sir, it's not a lie, seriously. It's all right. Well, the last time I checked, you have two kidneys. Please, sir. Can you just kindly donate one to her so that she will live for you? Leave my compound. Please, sir. I beg, Sani! Please, sir. Listen to me, young man. I don't want to call the security on you. Leave my compound right now. Thank you. Look at these children. You think you can deceive me with these your stories? Nonsense. Really? Did my dad actually say all this? What will happen is that you just give me your phone so I will speak to him myself. Give me your phone now. Let me speak to him myself. My hands are tied. Give the phone to me. The phone now. Let me speak to my dad. Call him now. Oh my God, Mr. Bassey, you are so funny, my friend. So how is your family? Oh yes, I was with them yesterday. Actually, we talked about it and we'll give you feedback as soon as possible. Yes. Yes. Oh, no, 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 it's nothing, sir. It's nothing. Yeah. Okay, Mr. Bassey, I think I'll have to call you back. I have a call. Yeah, thank you so much, Mr. Bassey. Thank you. I appreciate. Yeah. Yeah, hello. You're speaking with Mr. Abraham. Who am I on to? My guy, how far? You no need know who dey talk now. Shey dey hear. You no need know who dey talk. Your pikin dey with me like this, and unto the level wey e dey happen like this now, I need money on top him head. If you need your pikin alive, come pay some money. No, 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 no. I think you're calling the wrong number. You just check it again. You're calling the wrong number. No, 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 no. It's not me. You must be joking. Dad, I'm in pains. Hello? Hello? He ended the call. Whew. Nice. Who's calling? Wow, Dad. Hello, Dad. Yeah, Williams, how are you? Where are you? Okay, are you with Tony? Have you seen your brother anywhere? I just got a call now that he has been kidnapped. Kidnapped? Dad, I'll call you back. I'll call you back. Hope all is well. What? Tony, shit. My God. This boy hung the call on me. He just ended my call. What's happening? Yeah, hello? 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 Can you hear me? Yes. Yes, it's Mr. Abraham calling you back. You said my son is with you. I dey with am. Then can I hear his voice? Hello, Dad. My God! Tony! Tony, are you all right? I hope they didn't hurt you. Ah. Oh my God. Okay, okay, okay. Mr. Man, please, please, please. What do I do now? What do I do now? What do I do? 2 million. It's fine, it's fine, it's fine. No doubt about that. Please, can you send me your account details? And let me just make a transfer for you right now, right away, so that my son will be free from. You mad, na me you wan trace, abi? I no need your transfer. No transfers? What do I do? Do am cash. Do am cash. I will give you location now. Location, just go New Ground, you dey. Just ask anybody make carry go New Ground. Then Oh, it's already late. It's late. And make sure say no, make SS3 boys no follow you. Hello? Hello? Tony. Tony, look me, look me, look me. Look me now. Sir. Get your father number all this while, you no gree give me. You be winch like your father. You dey hard, man, dey heartless. You know say 2 million no go make your father give us the money. You sure you see wetin you cause for yourself? Na even talk go don gist sef, I go collect even one wey you go even hold for body. Take enjoy yourself. Flex your babe wey carry like Indomie noodle. Your father dey give politician money for campaign and you. How far? Untie this nigga, abeg. Are you going? Aren't you going to untie me? Waka.